Club Junta, building better Africa. Ine ngati president wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi ndikufuna kwa nthawi yoyamba komanso siku loyamba lapa 1 Novembala ndikuthokozeni inu nonse a opposition kwa nthawi yoyamba chifukwa ine sinimangoyamikiratu china chilichonse ndisanachione bwinobwino. Koma ndaona kuti sopano inu a opposition mwayamba kukhala ngati coming. Ndikuthokozeni kwambiri for the efforts that you are doing to bail Malawians from the bondage of evil. Ndikunena kuti bondage of evil ndi mmene alili Malawi lero. Chifukwa mukamuyang'ana Chakwera ndi nduna zace zokuti kunja kuno kuli mavuto akuziwa ndi inuyo a Malawi. Mukuziwa ndinu kuti kunja kuno kuli mavuto, koma kumbali ya Chakwera ndi anthu ace zokuti kunja kuno kuli mavuto iwo sakuziwa. Ndiponso mwina mmene akumayendamo akumadabwa kuti kodi inu filling station muli magalimoto chonchi chifukwa chani, ndi akumauzidwa ndi anthu ace kunena kuti bwana pajatu mafuta ndi ngambwingambwitu, uku akudya mipunga yawo, uku akumwa zawo majuisi m'magalimoto pamene akuyenda maulendo osiyanasiyana. Choncho ine ndikufuna ndikuthokozeni inu a opposition, zipani zonse, chipani cha UDF mwayamba kubweramo sopano chifukwa anthu ankakukayikirani kodi a UDF watiyenda nawo limozi. Koma tithokoze kwambiri usogoleri wa UDF mwayamba kupezeka malo kumakhala ndi anzanu chifukwa for a party to be there chimafuna chizipanga zinthu za anthu, chipani chizikhala chokumva. Choncho tikuthokozeni a UDF, tikuthokozeni a DPP, tikuthokozeni a Ford. Andi ndikanakondweranso kunena kuti zipani zonse zimene zili zosusa mukanabwera pamozi and fight the evil. Chifukwa tu Malawi muno abale anga ndikufuna ndikuwuzeni mwina ambiri inu simukuziwa, Amalawi akuzunzika kopya. Mavuto onsewa akuchitikawa amene akuona nyekhwe zenizeni niye ndi Malawi munthu wakumuzi. Ngati mtengo ukuyaka wa uwisi kuli bwanji owuma. Ndikutanthauza kuti ngati inu anthu amene mmakhala mtawuni panomba mukumakhala osadya, mukumakhalira kudya masoya, mukumakhala kuyenda pansi chifukwa cha kusowa kwa mafuta, magalimoto muli nawo, komanso kumalephera transport yochokera mu 23, yochokera mu Bangwe, yochokera ku Kaning'ina, kumalephera kupeza transport yokuti mukwere mpite mtawuni. Kuli bwanji munthu wakumuzi? Pakali panopa munthu wakumuzi akudalira mafuta oyezesa ufa wa 300 kwacha, ndipo kuti ayipeze 300 yo ndi mavuto. Koma kwa Chakwera ndi gulu lake akuona ngati china chilichonse chili bwino. Koma ngati kuli boma limene lazuza anthu kwambiri, limene silikanayenera, ndipo tikuyenera timpemphe Mulungu kuti lisabwerere chonde, ndiye ndi boma la MCP ndi president wake Chakwera, amene wabwera kuzapha anthu. Abale anga wabwera kuzapha anthu. Ndipo ndikufuna ndikupempheni inuyo a opposition, mwina mukhoza kumakambirana nkhani zimene zakunena kuti atiyankhe mathematics siti kumufuna, maujeni musizi kuyenda bwino. Zimene zijazo mukamangolankhula sigwiratu, mukamangolankhula sigwira. Inuyo munayenera mukhale ndi emergency meeting, inuyo a opposition muitanise mademo onyasa kwambiri muno Malawi. Ndikudziwa kunena kuti anthu ena ake akuchitani criticize pajatu ku Malawi kunoko tili ndi anthu ofoira kwambiri amene amazitenga ngati ndi ophunzira, koma ali makape okhaokha. Kubwera ma analyst ena anena achita condemn arrangement ya mademo, koma timunayenera mupange mademo abale anga kuti zinthu ziyende. Uyu wamkulu akuyendesa za chisankho wa meki amene iyi mkazi amene yapha anthu
amene yakuyenera achoke monga amene anapangira nthawi ija, chifukwa tuzisamakometu mbuzi kugunda galu, koma galu akayigunda mbuzi kumanena kuti afuna ayilume. Ayi, nthawi imene ijayo awa a MCP ndi azinzawo anatenga pa street, anapita pa street ndikupanga ma demonstrations ofuna kuchosa maijeni ansa kunokoso kumalawi kunoko ino a opposition ngati simpangisa mademo, chifukwa ifetu ndiye tatopa, ife omenyera maufulu tatopa, chifukwa nthawi zina tikamakuuza ni amalawi kuti tiyeni tipange mademo zimakhala ngati tikufuna makobiri, kuti tifuna tikupemphe makobiri anu, koma mademo a ulendo uno tipange ngati mene apangira ku Mozambiki, tipange mene apangira ngati ku Kenya. Ma opposition parties mukuyenera kuti muuze anthu anu tipite pa nsewu, ndipo palibe siku lonena kuti tiyeni tingopanga mademo ati ambulanta yamoka. Ayi, ziko lonse la Malawi, ma district onse ya Malawi tipange mademo, koma ainyake osogolera mademo akhale awa a opposition. Mukapanga zimenezo ndiye kuti nkhani izizi mukudandaula izizi za zisankho zitha, chifukwa anthu awa ndiye akonzeka kulitu faiba kuzera ku Eskom akufunanso adzabere mmenemo, ndiye kuli matawa, ndiye kuli asogoleri ofoira kwambiri ama service providers ayenda nawo anthu ndikuzalazala zinthu zawo mmatawa monse, ndiye kuli duplicate. Koma mukuziwa inu kulitu ujeni achovotera chijacho china ujeni makhadi onse amene atazavoteredwe, kapena tinene kuti siku limenelo mabaloti onse amene ati abwere azakhalatu mabaloti aja, mabaloti papers azakhala ndi maduplicate, monga mmene amapangira nkhani zija zafetereza zija osika mtengo muzija, akamapanga zimene ja amakhala ndi kapepa akena ka duplicate, kutero imeneyo ayikonza. Mukapita ku nkhotakota uko kuli sukulu ina imatchedwa Matumbi, kumene koko ku Matumbi sukuluko kuli monitor wina wa MCP ali ndi makhadi apadera za nzika zokwanira 5,000. Chimene akufuna kupanga ndichi, akamupancha munthu kuona kuti zina yake sili kutuluka, ndi akuuza na pompo kuti tiye umulowese kuzera ku khadi imeneyi, ndipo khadi imeneyi akumauzana kuti imeneyi ndi ya database 1. Mukangomva akuuzana kuti ase imeneyi ndi database 1 kapena 2, 1 iyo ndiye MCP, 2 ndi ya opposition ku Matumbi school. Ndipo ndikudabwa kuti ma monitors yanu osamugwira ndikumukhudumula ndikumupondaponda pompo, mukumuopa chifukwa chani? Mukuwaopa abomawo pakali pano pa uja anagwidwa ndi makhadi ku nkhotakota uja, amene jaya anatuluka siku lomwe lija usiku atayimbako kumene koko chakwera kunena kuti mutuluseni, akumayimba yekha tu mafoni tu. Ino sine maopa ningonena chilungamo, yekha akumayimba mafoni kunena kuti kwakuti pangani zakuti amene isizi kumukhuza kuteroko akangati saenda pa ndege mawa lino muona ndiye kuti aenda pa ndipiti, koma ndikukayika ngati angaende pa ndipiti mawa lino akhala ali Blantyre kunjoya, lero akhala ali Musalima, waposapo pa siku transport, chifukwa siku ye imapita today here tomorrow there, iye akumapita today mwina malo 18. Cholinga akufuna kuti aonesese kuti zisankho izizi zikubwerazi awina. Uyu wa NRB akuyeneranso nayenso azipita, koma mukamangopangisa ma press conference kuti ife pano tikudandaula, ife tikufuna tione atiyankhe, tikupereka 2 weeks, akuluakulu ziko lindira democracy imapereka ufulu kwa anthu kupanga ma demonstrations pamene sakukhutisidwa. Izizi mulione siku la lero ndi pa 1, madandaulo wanu wonse amene mwakhala mukupereka palibe amene yakuyankhidwa. Ndikudziwa kunena kuti kuli maplani onena kuti ainu a opposition mumangidwa, ndiye leadership wotu
munthu azakakhala osamangidwa ndiye kuti samakhala lidala. Malidala onse amene ali anzeru pa dziko lonse lapasi amangidwapo. Tapitani mukamfunse Bakiri Muluzi kuti wamangidwa kangati. Koma ndi madabwa atsogoleri akuno mmakhala ndi mantha ndi kupita ku polisi. Mungati simumangidwa Malawi sayenda. Pakali pano akonza kale maplani, ena anu akutcherani mfuti, ena anu afuna akuombereni, ena ife tiphedwa ati ndi anyamatawo ngati mukufuna kuti muwasokoneze. Pakali pano amutenga Malawi ngati dimba lawo. Ndiye mukungoyenera inu a opposition muvale zilimbe. Muona maanalisti atolankhani azilemba zonyoza chifukwa atolankhani akuno ku Malawi wonse ali captured ngati asalapo ndi ochepa kwambiri. Ndi chifukwa chake zonyasa zimene zikuchitikazi za makhadi simuzaona akulembayi. Ikulemba ndi social media. Simuzaona atolankhani akuno ku Malawi akulemba the evils that are happening muchakwera government. Koma nthawi ija ya DPP ija ndi ankachita kutuluka 11 koloko kuyika pa news zonyasa zimene zikuchitika. Ma newspaper anachitidwa captured. Ngati tikwasalatu mwina TV yeni mwinatu ndi Times maprogramu ake mwina aje na Brian Bandawo, aje na Wanda Msisha, ajona Pankuku ndi awa kumibawa. Ena wanimanya kachabe, ena wanagudwa kapena ndi Zodiac itu kapena Zodiac yosho kapena mwina kumabwera. Koma ndikufuna ndikuuzeni kuti atolankhani ambiri wanagudwa sangalembe zeni. Anthu awa akonzeka kopya kukonzeka. Ndipo alirede kuti akhese mwazi. Koma ndikufuna ndikuuzeni inu a opposition mukapitiriza kugona, komanso anthu opemphera mukapitiriza kugona, chifukwa kale lijati kunali bungwe lina achera paki. Kaya paki anthu aja anamwaliramo kaya, chifukwa apaki ndi amene anayenera ndikuzuzula boma ilili limene likuzunza anthu. Kuteroko amba kumanamizira kunena kuti aye anjinga za moto ndi amene akuthesa mafuta muno Malawi. Burning Spear anabweranso muno Malawi wathesa mafuta. Osavomereza bwanji kuti zinthu zakuvutani. Munthu zona ukupita ulendo wako nde ukalembe kalata kwa DC. Ukanene kuti DC iye inetu pakali panopa ndipita kunzuzu ndifuna ndikaende ndiye mundirole ndikagule mafuta. Koma ndiye chiseko chakupanda nitu. Ndizijandikanena zana ali kuti inu tagwirizanani a opposition ndiyoyendesa boma mukanakhala pansi mukhale ndi emergency meeting mumve muchitereni kwa anzanu. Inaliponso nthawi ngati imene yosowa mafuta mu nthawi ina ya ulamuliro wa Malemu Bingwa Mutharika. Koma atabwera Joyce Banda nzimayi within 30 days iso yachulukatu mmene ndikumuziwira Joyce yo. Within 5 days mafuta anali ngambwi. Anjinga za moto kumaka mwesera mwina 100 times muzigubu zawo kwa mafuta osatha. Forex nthawi imene yonso kunalibe mmene yavutiramu. Si itu Forex ikupezeka mu nyumba ya president yokha ndi ma minister. Forex imapezeka pena palipose a business amapanga ma business yawo. Joyce Banda nzimayi koma mtima oderera, mtima osafuna kuvomereza kulephera, mtima ozikonda, mtima okuba ndi umene ukupangisa kuti Malawi afike pali iye pano. Lero magwesa kwacha mwachinunu 23% mwaigwesa kwacha. Mukuona ngati Malawi ena siti kuziwa. Mwagwesa kwacha MF itakuza nikuti itakunamiza nikuti ikungongozani ndalama. Nduyu minister wanu anapita kuti akangongole ndalama mwakanizidwa kunena kuti anthu inu mukungongongola ndalama ziko lanu ndilosauka. Choncho ngati palibepo mgwirizano wa padera kunena kuti ziko lichite bail out, Amalawi amba kumwalira mmene akumwaliriramu, Amalawi amba kuzimangirira, Amalawi akhala anthu ovutika the worst in the world. Ndiye lero ndinu mukupanga mafilimu kuti muzibera zisankho. Ndikupempheni ya opposition, if you think kunena kuti zinthu zimene zizichita sort out ngati zaambika mu phase 1 iyi
muziwe kuti palibe chimene chachitikamu. Ali ni machini yawo amene akumabaso data. Pamene pa sukulu palembesedwapo mukapita ku phaloni uku, mukapita kuchitekesa ku phalombe uku, kuli masenta ena kumene koko ndiye chiyambire nisanayambe alembesapo. Akungobwera pano pati kunena pano pakuchokera masiku mwina 8 palibe ameki oso sakuyenda chifukwa mafuta kulibe, akuyenda ndi wapa njinga ya moto. Kusonyeza kuti zisankho izizi sizikhala zisankho, izi zingokhala seremoniyo. Akachitane fidi machini yawo abere ya Malawi. Nde a opposition chenjerani, muitanise mademo aziko lonse. Ngati simuitanisa mademo aziko lonse, panganiso ni press conference ina yoauza Amalawi kuti niyo simuchita nao participate muzisankho izi. Chifukwa zisankho izi ndizoberedwa, anthu awa akonzeka tukiru, akonzeka kupanga china chilichonse. Ndatitu maplani obera alipo 6. Maplani obera walipo 6 ngati sitisamala ifeyo tithera pompo basi. President wa mtundu wanji omangoenda amidst challenges. Ndipo ma challenges amene alipo amene akuvutika kopya ndi anthu akumuzi. Kaye aku Central Region. Kuamva ino anthu akulankhula mchewa weni mene akuvutikira kumuzi kunchisi uko. Basi zisiru zina basi mitubeba beba kumakabati ati kumakabati zichanzika ndikumatengapo manambala mugolo motimu. Wina kutereko apitaso mawa akatenge ngati salimande, akatengeso makhadi ena. Kodi tu ziliko. So the only way imene mungapange kuti zinthu zimene ziziende ndikupangisa mademo aziko lonse, anthu amene waolepo matewera awo azipita. Ziko lino sila amanu, agalu inu, afiti inu, asataniki inu, amene mufuna kupha Malawi inu. Ziko lisila amanu, ziko lindila Malawi. Palibe zokuti tikamuope munthu, ayi osamuopa wina aliyense, kumangidwa. Ndipo ine ndikufunafuna siku limene nditaona a UTM mutamangidwa, a DPP mutamangidwa, a Ford mutamangidwa, a UDF mutamangidwa, mwina songati APP. Tabwera niso ni mumangidwe. Chifukwa awawawa alirede tukiru, alirede kuti avutise a Malawi, anaeni anyamuke afiti amene wazipita mmakwawo. Chifukwa nde atikwana kwambiri. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsya kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, TM Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Club Junta, building better Africa.